Brigade fáilte go dtí an clufa seo bhar Aibhistín Staic tróna seo bhar cheartta Ciarraí Tralee agus an clufa seo faoi fiche tá áirithe grúpa ósta Dalata agus tá Craobh Beo channel YouTube TG ceathair an tróna seo chun An Clár i dtú tead an bailí Ciarraí. Bei núméad ciúna séine seo i númas an Dr. Sean Murphy dimir go Ciarraí trás na blianta sios na chuige san seastaí bhása an maidin agus freisin go Lily Gannon caní nóg ó bhása an láfaí gimmert cumógaí go Ciarraí trá. Na fórne mar a ráníomh tróna séad ahrú ahrú an chun An Clár ar méib fuin na Ciarraí ar dús. Sa gúil bob siúd an tróna seo tá Michael Tansey. An dína lán chún, Mikey Lynch is na crocaí dó, Jack Foley an lán cholaí ó céad in rahile agus dar Staic is chun chumína cai gan síomh de cead. Na leach cholaí Liam Evans is cíl cai gan síomh de cúg, Darrell Crowd is an Nadine cai sé agus fear na gailteachta éad an beglacha cai gan sí ifid is seacht. O lár na Páirce, Eddie Healy is imití agus Daniel Kirby ifid an ní is Aibhistín Staic. Na leachhosaí Ciarán Collins is an rábód ar an dahat slata Evan Doyle is am eile dubh agus ifid dóí go tá Eddie Cillian Dinihí as cool. An lína lán hosacha Ciarán tróna seo Páirc léin a cai gan síomh de 30 as Aibhistín Staic ó siúd agus Thomas Kennedy ó céad in rahile ar an na ceanú go bige agus críochnaíon Ronan Carroll is Aibhistín Staic an líne sin go Ciarraí an tróna seo. Banisteúir na fórne anú Thomas ó sé. Maidir le chun An Clár tá rá athú siúd, níl seán ó codíala bhí de cúg gimmert agus níl an lán tasach bhí Rowney Conor Findle gimmert. Siad fuirin chun An Clár. Sa gúil Owen Burden as the Decon. And Yina Lawnful, Crown Hill is Lissy Casa, Kahado, Dora Hill, Lissy Casa, Kahatri, Agus and Craobh, and Farrell, give it a cadet, and Sealdeness, Lissy Casa, Jeanette, and Michael Kelly. Nelia Holia, evidently take a Mumhan Flynn as a banner. Agus sé Cuimhín ó Donovan as Corfin tá leacholaí Lord agus Luke Payne as óganis atá caithecansaí ifid i seach. The Lord na Páirce tá Sean Fiddle as Kilrush na Shamroga agus Farrell as Lissy Chahasa Darren Keane dhéanach leis. Ifid ide Oran O'Connell as Sníomh Seosamh bun dur Balefield agus as Lissy Chahasa Farrell dahat slát sinna dáide Culligan agus ifid dóí go tar Farrell as Lissy Casey agus sinne dar Cilín. No lína lán hosach an sin Tom Curran as Sníomh Seosamh gort Lomáin cai gan síomh i 30 agus inis cai gan síomh i 40 tá Colleen Reardon ó Chumann Wolf Tone sinne agus sé Sean McMahon as an banner a chríochtaín sa líne sin go chun An Clár tróna seo. An dáchla se an an dáchla buite ag Ciarán dáchla Emily Jacobs go dtí seo sa máta áí seo Babhta dómh agus rábhua a siúd agus chun An Clár feide agus súl go méid an bua seo go chéadúid an tróna seo agus tá seacht náthú dínta ag Ciarraí seachas san feileann I d imid an churcha an clufa deire I bhí Jacob. Inis tá muid réití le hí núméad cúnas I bheith ain an númas Sean Murphy, Dr. Sean Murphy a bhás ag maidin an lícha trígan an deagrásteir agus an caní nóg Lissy Gaynor a bhás an lá faoi dheire. Bhí a gimmert cumógiachta go club agus go chun Ciarraí chama bhása sí techan seáite. Agus mar debe Sean Casey I tiimiis na cuigadí agus na seaascadaí rú sé cheir bhna áil cheir bhn chríomh na héan I le Ciarraí. Agus tá núméid bise na núméid cúnis ó siúd an tróna seo in seo na Páirc Aibhistín Staic. Tá tróna go hálainn ar fad agus tá dóidan réitínis le ádathúirt ar an núméid cúnis sin gan bhirtatá gceist Dr. Sean Murphy agus Lissy Gaynor.
Sinné an tú méid cúnis hartanis nó mas gon bhirt agus inis ó an na bheanna. Tús go leis go fugus se go Kerry gaile in an sí lá na huaile agus an díhoid Jacob stehin sin ag Peile sean spéidir ag bhar lá Páirc listeach sean scóra go má ein leban roiige chuilethe builte go hard builte go crín ag bhar a hat slacht agus an feartá gceist na Evan Boyle as Maladóh agus céad scór fáte ag Kerry an tróna seo suglafa seo an tróna go hálainn ar fad na gríon is gailte na gloch agus tá beag an gíán na chúna go chundé chláir géide. Cíceach builtí gúil báid ádrach cíceach agus seocha gonne Kerry ar leine yon sí hallir tí bhile go fáil tí mé a choide sean a chola mé a choil má idir habí bhlas tá sí go réidir dreasna cear go leorach beidir á dúir se leis pí be galí gomach an cóla ach se sásta lena faointe agus go teban tá ráfaointe chlá na scór a chonig sé fad óndrach cíceach Peile dollar scéal fuid an puinte áí sin. Seocha gonn ón burn na ríist is sé cíceach Tá se níos fear an mudíach go lá na Páirc a gaiiríonn sin fáte Kerry mo lá na Páirc ríist agus seocha gonne dóhaine go duine i teistil builteisteach seoine scutí Ciarán Collins a gal chun cí pe sé mé chóil cóil í leon dat nach bhfuil an cóil an Kerry an si agus rinne sé sin go mágus well beidir go beach méise an gahan tróna agus a chuí riime siad ó rinne go duine agus an cean sin báite a gáneal na hangaí agus an fear rinne an Bart hálaití heile gon fád ná an fear bhfuil i bhíine dóhéagaid agus sinna cilíonn duine. Kik Ciarraí chun An Clár, tógí go scipaí go bhar le Páirc cai se gáil siar a ríist detí hílí a thógé man í thug se san náis ceartaí go seochaganne dáide colingan builte núna go siúd a tíhhailis a gon fád ceán fadaisteach sa gáneal an sin cedíonas chun An Clár leis gáinse a fáteiste ag Colin Reardon ach cean sin builte go hard ag builte go cám agus fórí lig agus sé an chéad cíceach ag cúlbáid i Ciarraí Michael Tansley. Sa crúna Peile, cuairtú duine cínt lein pás a thuirt. Tá gríanú na húla agus capíine í nach chéine. Cean gairid builte meach a giú cean contarteach ach tá sí ceach go leor, tá sí pucí sósan sin i chéalaí cóir i chumradaí agus seocha gonne sin líos na leacholaí lár daró craúd a gáil chun cín pas glóiteisteach an se sa spás gear amach an sin nach tá sí leis an líos le Ciarán Collins a gáil isteach builinse amach an seo go dtí an fear bhfuil i bhí cúdé gail sin a Ronan Carroll mach pí eile haintse go lá na Páirc inis agus imóhann sin ag fear na gailteachta ó beglacha agus builte núna go siúd inis go dtí Ciarán Collins a ríist go leor go nimmirt feicí a Collins na coppla núméid tá mí
Kerry gal stechan is ríiste cuatú scóraling kan sin bulte go hard bulte go glóte fádan sin ag an bhar sa gúine sinna Paddy Lane agus sin an dar cúlín fáte ag siúdan tróna seo agus brenin Thomas ó sé head bheith sástal sin hísan sin an tíhín agus Kerry cúl agus trí chúlín chun cín is chun scóra bethe chun de chláir fós chun de chláir a gimmert le cór na gaici. Si cymach bwynt i gŵlbod o Ownburn, y mach golor yn y Páirc, bys anna gawel sy'n ul ffald i'n tel Fátharta, ta stoilym. Agus yn reitio dy rhaen siog o gaffar yn immert y stopan y bedig bech i gael siaslach yn i'r hwyd edirid, ta choslwch dyr gybynnau ty siagal i yna, pe yn i'r harla yn sin, stoig bech i heid sian iadwy yn gwnnw so hyn, agus yn i'r hwyd gael siaslach agus bysdyn nhw sy'n ffer chwn dech lair, ach si Kerry, sydd Kerry o ffysi halad y thiwele gwn ffordd, ni melcym wad o'n immert agus tastel hab ook hoe kun je aan dat op zit en Ciarán Collins is in keer aan de Peile boelt stech ries die na tassie mohlar na Páirc dat she fighting Daniel Kirby trust in Shaw de team shot on Falcon is agus see ag Ronan Carroll mach in Shaw gut die Daro Craobh noon trust na Heinz Daro Craobh in the gaan shit all the well on Falcon is agus tá Kerry galir in jonsi wadi wan elle Jorgen jonsi Kerry gus dira honsi wani kon de chláir gotí agus gon ein the last fight akop Kerry passal og gunna god dinne a macha hein sé de ríist agus tíocht on kansin Mumhan seo i lechol i láir Daro Craobh agus tá níor hodig dar agus buile sé Tralee gotí o beglich agus ein o beglich a tastel sin is réal sé hein scór in the beglich go fóilach nó tugann sé an pass gotí Ronan Carroll is bel Cortú dinne le pass a húirt, bhfuil amach ríiste gotí an fearlár Páirc Eddie Healy, nún a tíhfuil in sé ríist, agus an nún san álat si chud na Peile cortú 10 ceart ar scór agus dílinn 10 sin acu go fóil ach beidir go mechanis lár na Páircin sin Daniel Kirby, nún a ríistinis agus builte Ciarraí gotí Daro Craobh is teach sa spás go deasan sin gotí an fearlár Páirc Daniel Kirby tugann sé sin inisi gotí Ronan Carroll gimach leis pass dí o beglich a tríala sé ní réala a si ag bhharlár Páirc builte go siúd ach fan cúlbáí sin agus in iarthid ag Ownburn agus Ownburn bulamach na Peile agus seo go amach le chun de chláir a gunna go din Luke Payne tíocht amach is in iarthid ag siúd ach sé began in sáinní agus began útamáil hir thupan na lehéin go fáil. sé fósa passa ag héalach tá sé do bhd siar na lehéin gon fáil go tíiseach beidir go éireach le hobail chu cí tá fálann seo tí sé a cupála a tíhfuilinis agus tín scór go dóite bhab go mórchan deirib agus go mí ach sé núméid híana tríos gon scóra be chun de chláir fós hála a tíhfuilinis go fáil cí séirtóí agus seo chugann chun de chláir a gáilganna go duine ag an lán cholaíonn sinna dáir hill na bhla nún agus tu sí nálann seo inis go dtí Luke Payne chun cíún táinear go freibsí cartó a sí tá fáiltí díon teach duine réiteir nach chhuiil níor go fóla teiste leis pesclóte steach sa spásan seo go dtí nar cilín in éidir le síáí éidir sí go teachta sí go teach rinne sé tréníirechtú rinne Colin Reardon tréníireachtaí chuineilteach sí go teach a tíomhlíine agus tíomhlíine tá an go chéirí go seocha gan ríistead a glúiseach óganna go duine ní chuidir éis an seoin is le beglacha ríist ó beglacha taistil tu go deódrach festach í bhain sin agus í fáidir éis ag chun de chláir fáidir éis an sin ag dar cilín a bula go dtíon fearlár Páirc Seán Finnell pasó Seán Finnell a chun builte prepasí isteach prepan sin ó sé machar lína cúl chuníiste ach fear chéirí hir an sin an lán cholaí stoilm Jack Foley éín le síáil agus Jack Foley glann seach an díorthid hála a tíhfuilinis Ciarán Collins an pasta ige Kerry a gáilganna go duine suasa pat na Páircin seo Eddie Healy builte núna a tíhfuilinis ná tíhfuil seastal an sin Kerry a gáilganna go duine Mo sé trasnú mo sé amach ten sé amach le gán áí seáis agus tá beglacha ggéar an líorthid an díorthid fáte go beglich chu léanú hiochtá ní go fáil achas cearga méid bertiríochtá tríala sé héine ní riala an pasta bhain sin ige builte amach an seo inis ríos tí Ciarán Collins na fersa chu lá teidir builte siar ige siúdanis agus sí gin lecholaí láid Daro Craobh tá amad suas a fáil agus tá chulaganne
chulún na huasa go bach trúr tá cean sin builte go hard a tá cean sin builte a mú an chéad cean chun a mú ag Kerry an tróna seo. Hiiciach a bheitán go ón burn agus a gur go má go dtí seo sa glufa seo réanús. Máil atá sacrú na Peile ach be sé díaríonna cínte go bhí sé árthain. Bhfuil teach tíach cuiltíach go lá na Páirc iad a géiríoch tití isteach an ggóla ar Kerry agus taiste leis agus sinna Mikey Lynch thug an passan sin isteach go dtí Ciarán Collins iste builte Collins go hard bhfuil cansin chun mú aige tá bhí anna hensa ag scór a sé cansin a mú agus fórí agus tá bhfuil duine cí gortaí tá cóléis testal a rinne cínte stoilm bhfuil nimmer stoppaí ag an réitir ní dul an bhfuil ní agus cóléis agus an cúlbáide réití leon ciiceach a thógeal a ríist tá an réitúir a rála hab fannacht agus tá go stoppar an clog ar á bhhar sin ní te stoppaí go fóil réanús go cheach go stoppaí tá ní méid caite go tíre chaine team ní le chlog stoppaí na deada agus tá sé nach de raibh cé go bhfuil nimmert is stoppaí agus Well is go cheachach ach an feartá gortaí sinne an fearú livide hochta seán Finnel tá sé ceach go leor stoilm le is ní a sinne canar Finn tasí ceapí bheith mar látas ní teán taí chu ní bheith mar bhí gortaí agus sinna seán Finnel bulann sé steach sa spás an sinní pas anglóte steach sa spás istíhann sinní fáite ag Colin Reardon trasna in seo go dtí seán Finnel ríist Far mór láidir bulann seán Finnelí a tite síl á chóilbáide í fáite Michael Tansley agus Tansley as an bhuiin bailinn seo a bula amach agus sa fáil Daniel Kirby agus seo a gin Kerry an legan a go duine sin líortha ag Ciarán Collins. Ciarán Collins a galchan cín, Ciarán Collins a tuairt na Peile a bhainn sin agus í ag Daniel Kirby. Daniel Kirby leis an bell agus chulagan acu banis tá galchan cín Eddie Healy ríist. Eddie Healy trasna seo agus í fáite ag nó beglich isteach sa spás a cean sin agus beidir gúil seansa stíhann seo ag Ronan Carroll i mé le chóil seansa chóla Ronan Carroll tugann se le na gánaí bulann se le na gánaí tugann se a faointe agus fágann sin gúil seach gúilín glána de na fórne hína cehead ina gon scóra be fós ag chun é a chláir agus ní a scóir sin a chláir a scóir atáis agus ciháine le mach ag ón burn head bheith go na hochan tróna seo le chu go ní cean seo buid si de tíomh seo an fáircí a chuirtú duine cí bistú nuas cé ansaí Bertas Kerry tá Mikey Lynch den acu an dhéhuiid builte siaige go dtí an fear finháin Daniel Kirby a bula isteach an sin agus pas isteach sa spás go deas isteach Eddie Healy leis sin bell réala sé ní réala ní seamacha go dtí Ciarán Collins Máirt tiile go dtí ó beglich agus seocha go ó beglich le tríal nílach chun sé trasna an choúlinn sinní ach ní ceanna sá sa dánaí mar sí dearamacha a tíhfuilinn sinna Conor Hill agus seocha go amach le Conor Hill an ní chuid ag siúd cuairtú duine cí le passaúirt chuine aige mar sin héin tá sé gimach doganna go duine dar cilín leis an níorchuid dar cilín an passpórtúna sin aige go dtí Seán McMahon sáinní McMahon a gáilchan cín a gcónaí ní réana tuiste gin is leon passaúirt an pasta chuí gar go leoraigeach casa ionintach a fádána sin ag ferchan de chláid ba bhírála hop scóráil bhí sé scóra seo bhil tá sé blocáiltin sin ní cíntear $1 cíine tá sé tíos náte hása sé a ríist agus seocha go níaddóganna go duine builtanúlann sin ag Mumhan Flynn agus Mumhan Flynn a bolanos go dtí Luke Payne a gáilchan cín tá luas fé bhar seo ag gáilchan cín go dtí seo agus an dtíorthaid deige fós per timppla tá sé fós a gáil isteach tá sé tupaí an dalúna kicksaí isteachatán go chun é an chláir agus anabridín ag Lucan sin pasglóte fáte ó Mumhan Flynn agus an cáin sin lína tríhéidir déag agus tá seans ag chun é chláir chéad scóra áil gon chlufa seo hééis ránú mé déag mar agus tá fear tá gún oscortaíon sin ach tá cóléis testar bhaid agus eiste go leorn na bhín san réitúiste hébice tá éidir glog níos stoppanse an clog chorbe Tá ceapí a stoppach ní se stoppach Well gig siirtá go chun é chláid seansa go ba géad scóra áil agus is dóile mé fear lápáirce Seán Finnel le hógus an chiic sir díad chu tríhéidir déag
As go anse gin chéad cholína áil, builte go hádaige, builte go críneige, an chéad cholína chun de chláir héis bag nach 3 mé 10 so hína ceir Kerry gus náide hín atá chun de chláir chláir na scóran is. Tá gáil chuid de bar, so níta se bheith gar ceán agus tá an réitúir a rábhar a cínis. Ráil Stephanie in na stoilm tá sin, ar reinarta géir bhí gáil chuid de gus cha se fanna fra ceanna go chud is samálachaice. Éanús. Siada Michael Tansley, he can show Willamach. Siada captain the Fornia. Wiltamach go hard go Lorna Parky bed in the rear. She Christian wasn't chin, she fought again the force of Gargamay, and Fartieri Totiach and Guinness, the Shinier Hood, on your tried Ashen Ishle, Eddie Healy Rolcon you heard go forward, Trail Shapinta show, she couldn't get the Healy of Needle Marco, then he is the Mel Holt. Oh, cool, well, because he bought to get the Healys and Younger, Agus V and Marco had a slipper not in Chin and Idea, Agus huge in the star in the cousin Torigus, Tietara made go to Cliffish and Hart, Marcomort the Sanahin, Do Cad, and Night and Naughty Heel, Knee Beach of Glanet in the Fornia, Agus gonna kid in the Media Cat, Segate that in show. Chikamachle Bulla, Egg own bird. Had a glach. Well, to kill the she's a lot of Kayafasi, Fall didn't take far, Huntech Law, Sean Finley, the Haley Corrick, Agassi kicks here, took you keen, Mark. Dura with the Kinish Rachel, Agus Salvation, Tan Lero shot took you keen, good in a fee, Mather, Agus shot score a Linishka here, you can out fishing, Agus Paddy Lane, Tarala Togel, Tarala Togel Gontala, which he shot him Mugan Stoa more. Well, Stoilm go well. Ye came and Stoa more live feeding as shot. Each sillier, thought he won the park, nearly the well. Shahoganya. She pulled take it, had a hard, Blanny Chago will she creen, and shot Tashi creen, because shin half feet, Rishi Timo, gun, a Stoa more, Agus Lavation, shin half feet, Elle, Foggin school, do she, a Clár score, a Kerry. Colina one, atá ag chun Clár. Cuimre, bhfuil chun Clár gimmert le cór na guiche, an méid guiche tá an. Tíceamach wadní sár bhfuil an Babhta seo ag gúlbáid agus í fáilte eisiau sinna Conor Hill. Conor Hill a bol an ógadí Sean McMahon, ach Sean McMahon sáinní cínte a gael inéad, pasta chuige go dtí Dara Cilín trasna na páirceáin sena sí gáinsin, bhfuil an nún ar a tíhfuil in séici go bé Michael Kelly tá gael na tro, agus bhfuil Michael Kelly písach an cín, ceán fátarsteach sa spásan sin, bertas ceiril na tro, iafod din acabí má an, she fought to get Pookies was good as a hall and chin, stilling babe Dara Stack of Inchin, Dara Stack, no bit Mikey Dara Stack is stolen beyond. Agus Kerry took the map on a gun fall the international real puntash the Emmy, real puntash the Emmy on. Should have given the goal in the Italia, which I called to go shot on Luke East. Now, Anna lost me, Masha. Hey, give a fresh go for you. Hulene, get in past the horse. It's real Shahani. Took a chain pass. He built to go hard. The Wilchishin are all feet. Oh, near a Vishiti Stickles. So, I got Sean McMahon for him. Pointishin. I got Luke. Who the score of the fight? Fight of Peile. Ach, be love. No question, Luke. Pine. Oh, so Badishin. Those shape. The 9 nights ago. Dear Gully Glanet in the Ford. She came out with taking gold boy, the Michael Tansley. Oh, Anna, she could do. Macher the Hall of Falking in him. Do tell Father Daniel Kirby, Holland Shinnicus. Shahogin Kerry along a good in the east. Jacqueline, if he made her, chance to hear a score, Bengully Conscience called a cup need. And she the Galamach on a good dinner, she couldn't ride the king to the flapshire for Roy, Augustus kicks here a machathon. Go on the Clár, two piece of Bagal Nishi, maar door the Kinish Rater, no need to go near her Dinash, and those a heart the horse, her skipigus Wallish. Kicks here at on, Sean Finley Hokisi. A couple of Tralee got the Sean, so Cashal Sheeranish, a quarter than a key to lane, every those they need, Ciarraí, the Shiganchin. The chain pass Sheer, a Shahogin, Dara Kane. Dara Kane, will take the Jassing Dara Kane, the Stackety, or Tussie. Get on, she's the Hick Colin or Rearton, will take a hard like a show, the will chat him Mugan Stua, the Tashat him Mugan Stua, Agus Shin Rock, Woody, gloated fat fight, Inchin, Egg, Colin Rearton, Agus Inish, Hit a Finte, Clár na score, Egg Conde Clár.
Tí cymach gytys na ffrach eisiau hogan Luke Payne i ddysg dim cedi yn ysyn nes i gantio stiach gydi Sean McMahon y mil o chwlw chance chwlw ac go hisil anna hawel ag y gol bode anna hawel gyda ag Michael Tansley yn sin fi anna Hansen Colin Ridden y chwlw wel rhan yn cool bode harcyn ar fad yn sin agos an cansin a hawel a wedi eisiau cool sin wel fachan farna no bedi mynd eisiau desygl fach sioch ag yn Kerry gael yn ynsi wyd y wan ele can fad ystach a drog y tasi chance sgôr ele ysdi hymel o chwl bwylse chance ta si TV chance chwl ach parnif sir Ronan Carroll is dóil am neis atógeal ger an pass húrt agus kick sér dá ger díach amach arai na bustíní vi ein stró fin spéide fatí lein in canseach a de drasta. Kemit hadína selle head well Dóile mí sé ceart do mála he I had drasta agus sin díach a dínteige I méidún dárnanis bí sí be gaile dó seacht na chéad a cholín ní gólín glána na fórne Rhan núnach a bra agus I détáil agus mar bhfuil tú ná na brenn bhfuil I barcin seo an fáci brenn go hálainn agus mar bhfuil tú ná an pelimir de bar seo bhfuil I le rathe a bheith mar thorbe tá sí deasan comáisisin seo gan I hiiceach bhfuilte I gúlbáid ón brin amach go lá na páci bistí nuas fáte leis in seo chun de chláir agus Sean McMahon a chun cín Sean McMahon agus tá ferige ó an ó canal ach níoh sean í hoideo Tá McMahon a cíine gúnaí baint a róach tá sí pucí suas an seo a tí seo ag dar celín cáilinn sin líorthóidin sin agus seocha gin Kerry géiríocht amach sé bell tá brú an hálann sin ar beglich ach tá dínta go maige le dóg agus hála a tí bhfuil inis seocha gin Kerry go láhanna go duine sé Evan Boyle ar a dá slát fáil na Peile eisiríist le taiste leis go tiiste go líine cearcha cúg méidir ní léana Beo a stoppa tá seans beidir a scóraigis de méle chólinn seo ce dhéana sé le gáin seo builte go háir tá na míide brenn wedi chéiletá sé ghil I trón freachtach bán agus cúlín eilinn sin is dóile me hílí a fuirí sin agus an bhéna bharna méid í ríist go tí degúlí. Dó hocht an an áide cehead Fihinú méid atá caite sa géide in seo. Cuimne gúil chun de chláir gimmert le córna go chin méid go hitá Sí cemach búil sí gúlbáid is ní hín ceanna sár sa dálaí mar tá sí Evan Boyle a bolasteach sa spás in sin Kerry go leganna go duine na siríist bhfuil léine istí le pass a thuirt tá an pass taí nún sa gáneal agus seans beidir istí seo ag Thomas Kennedy go isteach tá sé sáíis a sé méle chola nach chuntuirteach ar fád bhúil se le na gána a chu sé múí agus ar fórí le ngótíisteach sa gúil ní chuúdatí mar ní chuúdin cúil ar a gcuí sin bhfuil sin an gánaí bhfuil rial se beidir í chu éad drastan ach diimi sí gá láimh agus mú. Bhuiid amháin eile ón burn na si cumach Dhéann sé gan seo núna a tíhfuil a réalann se in cánáí sin iad a géirí I bistí nuas I fáte leis ag Kerry ríist agus I fáte ag Daró Craobh a thuimirt siar sé trasan na páircin seo is go dtí Evan Boyle a gáil chun cín pasta chu ag Evan Boyle a núna sin go dtí Ciarán Collins steach sa spása chun sin cánáí sin go dtí Thomas Kennedy I mé le chóil ce dhéananas Kennedy leis gan seo cóil Cóil le Thomas Kennedy agus sin tríú cóil in agus an áíide is dóilem go bin sin agus nach chaisteach le rá ag go trá seo sa glufa agus níú méid fanta fós sa géile go bhfuil an clufa hart. Trí chóil agus 8 gólín ag Kerry chead a cholín atá ag chun de chláid. Nach troiad gan chulbáide mar sumí cicimach atá tócaí go dtí se agus peicána le go gaiidir mar tá í chuidir eis le dí hílí fáildín teidir dí hílí leanan séad stoppan an réiteide agus is níosam cid a fágúil se stoppach tá dúra rud sé dúra a cí leis agus tá Kerry gáil le hóid áfuointe eile inis mar tá sé le hí cean se thógeal tímo gun stúa agus Paddy Lane gáil atógeal. Fu sé cean hána gunne na gcuiche bhfuilte go háir aige sí sin castas dóile mú agus ar fóraí le chun ceanáirí sinach tá anna bhelí go chiice gin a ríad na gunne na gcuiche agus chu sí siar sé sa seaastan tá hir gan chóil in sin coppla tráile. Réanús. Ciice má chaile. Ón burn go me sé tíntar se chodógeal inis. Bhfuilte go háir aige amach lá na páircin iad gá fáte Daniel Kirby go glóid
agus tugann sé an tsinní go dtí Evan Boyle. Evan Boyle is teach sa Spás an seo go dtí Thomas Kennedy. Thomas Kennedy gur altíiste chun chosantóid a sé go fóil. Bhfuilte machchan seoige bhfuil seansa scór eile bhfuilte go hard bhfuiltí breann sé de chéile tá ceann sin head an saoine be Roland Carroll a fuin cánáí sin agus inis an bharna rúteach bí sa begaile agus Kerry cíimnú airthaí na hána héin breanú sí san sin a bhúte a cíimnú coppla duine a thuirtaisteach well feicemuid seo chugann sí ceach bhfuilte amach go lár na páirciad ríis tá sí ag Ciarraí agus í fáilte Ciarán Collins ach bhí fáil dínta ag duine cínt go bhainte Ciarraí agus a bhrí sin is cicsaíar atá go chun den chláir. Cicsaíar go chun den chláir hir na léhéin go fáil ní léon deifir ar bátógeal. Tá sí tuí go réiteir is sí tuí an cíine go réiteir is taí. An scéal an réiteir atá an John tróna se ná John Ryan as Curco sin an réiteir. Seo chugann Seán McMahon, is it gic seo bhfuilteach ag Seán McMahon sin tá sí go tíiste go na cúlaithe ar fád go teach ar a líine tí líine cúil agus ciccear cúgad an go chun na chláir. Is máin sé seo tá sí tíime gon stúa ach ní chuide sí ach mar faointe bháin agus beidir go bin locht atáid an rud ar fad. Well amach cicsaíige san áid céanna gach gá faointeige ach ní dóile mu alca ciccear cúgatán máin sé nach méige ach puinte bháin as seo sinna ceapan go ddíireach atá de bheith sáin. Par lá páirce thugasí. Seán Finnell réitíle hí ceann seo bhla. Babhta sí chudán más puinte bháin héana bheith sáin. Éireach suasan is go teann second le hí seo thugeal. Seo chuganne. Bhfuilte go deasaige ar fád bhfuil sí go timú atá chasaí ag second deide agus ar fóraí agus fan an scóraí dónaí tríonaí ag Ciarraí náideachaid ag chun den chláir. Cé a chuúnaí dé go duna fórne. Sí ceach bhfuilte go gólbáir a Michael Tansley agan tíim líon ach fuair se th héin bhfuilte ná in seoinis go tí fear lá páirce dí hílí tras na bí sa begail in seo tá sí cáilte ar an sin ag Mikey Lynch ach began éartha sífa go suas a sípa í suas ag cear go leor. Fáil dín thuir de an réiteir is leanan sé héin leis. Leanan sé as gar go gáile sé mar tá sí tuí go dtí ó beagmíocht a fáil dínta Mikey Lynch agus cicsaíar atá agus seo chugann Ciarraí go legan go duine i ríiste agus a fear stroppaide fi a lá páirte sinna Daniel Kirby pasta go dtí Collins in eis go dtí beglich ní Collins in eis go dtí Darragh Craobh is sé bell tugann sé níorthid stechan si go dtí Collins in is. Dí mé le chóil a seansa chóil eile bhfuilte go hard headed in astan ag Daniel Kirby hí seansa i Carol cúil ach thucha sé agus sa finte hógeal agus ní dólam gúil ceachtar go dá gúil ceachtar go dáid in na fólam Beo Beo as an glufa seo. Well, tá chun de chláir cíimú le athraí dhéanana tá cathal taltaí teachtasteach ar a Páirc agus tá Darren Kane i gimach go fáil. Cathal taltaí i bhí fáinní hé ní hé cathal tá teachisteach ach Darren Townsend tá teachisteach. Darren Townsend teachisteach agus tá Darren Kane i mí gan Páirc. No bay agus ní an í bhhaig go bhar bocht ní mí tá cíach sí ceach le bóla. Well dí tá rá gú me go bhéach chun na chláir go leor eile thugeal amach máileach sinna chuúil se chiic se builte go maigh ggóilbáir a hallar a tíhile go fáí fáte Mumhan Flynn agus Mumhan Flynn siar hain se go dtí Conor Hill agus Conor Hill tíocht trasna an chúil ní hé Canaríánna sé tanis an ní chuige tuí bhhain sinnéige se chu gon iad amach áganna go duineis agus Mumhanidí i ríis leis an bell. Bhfuilte so sa spása sé go dtí fearrasátá go Luke Pine agus Lukeáil chun cíine ríis tugann sé pescilóte isteach sa spás ach ní tá réiteir arágur a fáil dínta éar chun den chláir hir agus go cicsaíar atá ópsan agus tucha Mumhan Flynn i cáin seo. Mumhan Flynn fra Staine roiid catach agus
Fult bra roiged well a year go shoch ganinis. Luke Pine gal gan keen an a felledor. Pine gotí ach ní hodege siar chun cheig tí dar kelín. Dar kelín trasta chun change gotí Mumhan Flynn ís de sin gal gan keenis. A bultesteach sa spásig glóter fadach. Well. Siap Ingra pas go mai Tom Curran ach ní stop Tom Curran a rihirt dit beter dan ní hod ála gon jo cheach ní gon bechuile cáilte hána hénig gin me cínte a charénos tá chiiceach builte hána hénig Michael Tansey agus anna chiiceach a bhíonnte freisin mar fáinse a chumrad agus tá pass builte go seo chuin Ciarraí a gáil chun cíine ríist agus sé tar cíine dúirt na Peile chun cín ach duine ríist is de go ráhfuil tadan na naid an réitir a ráhfuil íhart sin chuní ráda agus ciiceach a bheitán go chun é an chláir. Nú me go léidir me héana agus le áma trí dé na an áide ceir chug choí dé go dtí na fórne agus síortóí hála tí bhile an fácinis agus seocha gonneach le chun de chláirach tíad an sáin tá Ciarraí anhá camerará stoppa na gúlaí teach amach agus stoilm gúil fáiltíí na Babhta sin agus tá agus seocha gonneis óganna go duine mó lá na Páirc Seán Finnan leis an bell. Seán Finnan stroppaid a mór fér agus an díthir deige fáilte éisige a taiste go díireach bert as Ciarraí hímpla tá sé goite ríide mert well rial sé tréal sé héimpuinte builte go hádaige tá na muire breanú tá cáinte na mú. Ar fóréil agus fanad an scór agus scór mór a Ciarraí tríide na náide ceir. Nú méid nó mar sinna tá dimutéin agus lá náma. Idolum goil an hútar na tad an John an idolum goil. Fekimit. Mark builte. Níl mar tá sé hééis agus goil nú me breise leidir mar tuchagin Ciarraí ríiste in Jonsi agus an líortha Eddie Healy échan cín an éine Beo a stoppa tá sé go fóil seanta scór builte go hádaige builte go críneige agus buin telefós ag Ciarraí. Well, ní rann sé go bhfuil farin se chun den chláir út sé den éon dul thurbe le farin Ciarraí an tá farin Ciarraí stoilm chríd hána héin in is go dtíana clufií canis mar tá clufa se buite go ní le dáhí sin agus tá an tríchlafin dálafí a go ribe se rúte go chomás ó. Si ceach builte í ggóilbáide Allatí bhfuile go fád. Fear Ciarraí bhfuil amachí stoilm ní he chun den chláide bhfuil amachí agus cictíh líonna tá agus é ríist ní léon tan bharcail uasach a fad ó níorthaid istíimi le chóil céamh sa cáinte Ciarraí tá an lántasach builte go háard cechaí bhfuil siad tá sí go má heidir ras an cúlín eile inseo ag Ciarraí lántasach Thomas Kennedy a fuirin cáintin agus well ní nach fi second fanta sa le trí dóie an áide ceir agus sin scór allmhór ar fad a go fibe agus beidir go bedín chiictearnach gon chéad leis seo seo go ní builte amach ag bhúlbáin ja be mar bháin eile stoi tá sí go háart san éan sin fáte ag Dan Kirby go seo go be scóra le Ciarraí beidir salmé an sin tíad leis seo imi agus tá scór eile fáte go agus puinte eile in sin mé cinnte cé fuí sin Sgearlam stoilm go bé leachholí láin héon fearr le Páirc dí hílí fuí stoilm go séite an réiteúd nead a ginis si ciiceach agus nína chiiceachán mar tá an réiteúd héis íad a gúilbáide an passa thuairt ó héin agus tá le ámas streiteid sa glufa seo glufa letíomhach aontaíomhach ceart agus Ciarraí ar is sábhín só ar a gcóirla héanam ná riide agus an scóraigh le áman seo is Ciarraí trí chúl agus trí chúlín déag chun de chláir cheir a chúlín agus intínte sin i scéal héin. Be muidir eis go gcóir dá le. Ein leban roiige lethe builte go háard builte go crín ag bhharad a hat slacht agus an fearad a gceisna Evan Boyle as mailetil builte stechan seoinis go dtí Ciarán Collins a gáil chun cín Pas sé mé chóil cóil í leon dat nach bhfuil an cóil an Ciarraí an sin agus Ciarraí gáil stechan is ríiste cuatú scórail an sin builte go háard builte go glóite ar fad an sin ag an bhar sa gúine sna Paddy Lane ag go fáil Réile sé puinte seo sí chuní anad a gé dí hííocht ní mar go hí sé mé chóil a cóil leile agus sí páirte go thuganne
sí builte had a hard blanin se gohfuil sí críne seo tá sí críne agus sin rá finte bhí sí tímo gun a stúamó trí sé héine tugann sé an pass í builte go hard bhfuil sí sin rá finte ní bhí sí tí stigann súa agus Seán McMahon chalín a réirtan builte go hard ag siú bhfuil sé tí mo an stúa tá se tí mo an stúa agus sin rá choúí glóte fád fáite. Is sé gáinte steach gotí Seán McMahon mé choúil chance a chola go híisiil anna hábhail go ggóilbáide anna hábhail go deo ag Michael Ciarán Collins steach sa spása chuinn sé ceánáí a sinna go dtí Thomas Kennedy i mé choúil ceíonas Kennedy le sé gáinte Cole le Thomas Kennedy hílí échan cín Gonna in the Beo a stoppa tá sí ag go fóil chance scór builte go hard ige builte go críne ige agus ige Dan Kirby go seo chugad be scóra le Kerry beidir salmé an sin tí le seo imi agus tá scór eile fáite go agus puinte eile in sin.
Ascadí an clufa aontaíomh seo, Páirc Aibhistín na Staic seo, Tralee, Tralee seo. Le áma arnú, agus an dáirin teací machchan is a ggóir an dáileach tá an cluf hart le bheith fínear a chuí mar tá chun An Clár go mór deire. Trí ag a chláir na scóir a Kerry, náide cead a chun An Clár agus ní bheicim gona sa múlé an árthú dínta fós a ceachta tá idir nach feicrim go méid a gúil mo fanna flin imithe go Páirc an Tralee seo. Tá, agus feicim céad tá stíon áit ar ball. Réanús, tá an réiteúid mo, Lár na Páirc agus a níor chuid ag réití le túschail is dar le John Ryan is carc an réiteúid. Agus ní mór an tal dína gin Tralee seo mar tá clufa seo an leatíomh agus an leadránach le bheith frídneach faoi sin mar atá, sin mar a bhíns. Réiteúid, fannach go mé chola an imí an Páirc agus go sé tús leis an dar le seo agus inis tá ní chuid caiinteteach agus feice mu lín agus tá Ciarraí chun An Clár hena héin agus seo gan i bhar le Páirc Sean Finnell. But tá Paddy Lane imí go Páirc agus tá imí Dálaí. Tá mai cílinn sé héana imí go Páirc agus tá is flin imí go Páirc agus tá Sean Conneely bhí pucaí an tús tuisteach chun An Clár. Seansa chun An Clár ar a géad scór gon dar le in Sean Tralee seo agus testa go leor ach seo bhthop agus seocha gon í ceann seo builte go hard, builte head i dresan an sin agus in ceann sin fáte ag Sean Fiddle a fear Lár Páirc. Tí ceamach le bula cúlbáid a Ciarraí agus sinna Michael Tinsley. Réitína in ceann seo bhfuil amachchan is. Bhfuilte de tíhfuil an Páirc sin aige agus Ciarraí fáil leis na Peile túú a bháin leis teach sa spás. Sa spás a hain siad agus seocha go neoganna go duine iad út sean sa scór, bhfuilte tras na chúil ceann anna chodairt a mé le chúil, út sí chuníiste tá déir an muir sí chuníiste agus sean sa scór beidir bhfuilte go hard í an lán tasach á sin an scór ar fad mar bhí sé is. Ille anhéir ar fad agus an lán tasach Thomas Kennedy a fuid an puinte sin fear chéí na rathile a fuid an puinte sin agus an puinte bhí fáte chun An Clár fáte leis sé Ciarraí a dís. Trí ceardeag in a náide cúig, och gúlín déag atro, ba chiice amach tóci in seo, ceann sin níos ar fad fáte leis ag Sean Conneely ach tá Sean Conneely chuid amach ach builit cictíh lína tá an go Ciarraí agus an fearthach sé isteach ar ball sinna Imit Daly, is that of it. We'll take Imit Daly, and he can start the downy, maar Shacha Gunnish Oran O'Connell, the fall into Oran, the Hunde Clár, agus kicks here attack up, here in the hang of far, sheer a hinch, Leshy Ganshin, Bertak up in General Zone, the Peile, agus the Shingream Hall in Chin, by Tiglis, the Jim, Factum Gabay, after Golden for tickets, could have made a TV, agus kicks here on. Tóki go skipi, seocha gunninis chun An Clár ar in Jonsi, has toch couple cool. An níor chuid Jacob fós a chamachcha siad ar leis an bell, tras na Páirc ó siad i Babhta seo go dtí leacholaí láir agus siad a Caoimhín O'Donovan. Caoimhín O'Donovan a galchan cín, Caoimhín O'Donovan leis an bell go fóid, builte nún aige go dtí Sean Conneely. Sean Conneely hannig steach a dáir le, bhí capi tosaí ach na'r chosab, agus an níor chuid leis an seo hanis le Diarmuid McMahon a hannig steach. Diarmuid McMahon an nún an seo, agus í fáte ag Dara Townsend a hannig steach a hain, Dara Townsend inis an nún go dtí Oran O'Connell ach tá chosin tear bar a Ciarraí, bhfuilte nún an sin go dtí Diarmuid McMahon agus hálanis ag Dara Cilín atá an fel. Dar Cilín, pasta go ag darab, seocha gon chun An Clár ar le in Jonsiine, siú léad go le pasta húirt, siad fásaí go bheith an sa dar le, ceann sin builte steach ach tá sin gníim ag gúlbáide agus sin gníim an éasca go deo ag gúlbáide agus seocha gonneamach le Ciarraí go leganna go duine so sa Páirc is stoi agus tríal siad héon scór áile de tíhile agus siad ach dhéanaan siad agus seocha gonnead. Gunna go duine bhil na Páirc ag fear áirtla figus a géad le Daniel Kirby, strappaid a fid, builte nún in seoige agus hí ag cilín duine steach sa spás a chuid cilín duine an cánáí sin inis agus cí a fasíiste an lán tasach Thomas Kennedy anna faointe fáite ar ball an níor chuid go fólinis a tríala sin cáin sin, ní réala. Bhí rá beidir ag le háma go tríalach Ciarraí coppla puinte
ó bhád amach agus siad ceanna cup stoilm. Bhfuilte go hard cechi bhfuil ceansin an coolbáidirtí a sin gníime ú Dimi si as a hrúba ach bhí canar hill hir an sin le bethe an táidearagad ó níorthid sin chuidir mua cup preisiirtínta cup sin nach seibí mar ceach go leor mar tá títíh lína ag chun den chláid hir na léhén go fád. Tá sé do gunne na guiche agus a gunne na gréine inis má gin tú leat me agus beidir go bin hála an chúlbáide nach bhacha sé an níorthid go dtín secin deire chuine se go máchtá an ceansin catí wahabach go duna fad mar tá sí eis le Kerry bhfuil bháinile agus an pestaí bhaid in sin ag fear siidirsteach le ball Gary O'Riordan agus Gary O'Riordan a bhfuil anú na Peile siad a tríal an dáfaoin teach tá ceansin tíhuiste gon Tí bhfuil stigann stúach, tí bh mugan na chuilí agus fóraí le tá ceann á rí sin. Cice bacha bhís an go headmhah nach ar fád sa géide, ón Bryn, ón Burn, miscel. Ón Burn, bhfuilte go deasa an le tíomháil go fád, ceach tá an níorthid se eis ríiste soilm le Kerry agus tá. Tíhfuil is sí baint róga glóite hir an sin ag seán finil agus seocha gonne meach le chun de chláide go lena go duineis amach chuna léhéin gan fád. Siar tá siad a le agus be siad an sáin sin mar nína siad defiríhir teach sin nach tá siad a lena go duineis agus tá si ag dar a cilín tá hir a measca chud coolathe dar a cilín tu cinúna sin ag dar a cilín go dtí dar a Townsend tá si dar a Townsend siar go dtí Sean McMahon atá hééis sin níorthid siar sinad fád go dtí Michael Kelly thugann pass bhúil siad a cuatú lú costóilm agus má sé hí be sé teistil agus a teistil scipaí an fáildínta cí síortóí go scipaí go secha thugann chun na chláir go lena go duine sí go lechoí láid chu bhín ó Donovan a siartá híhín ó Donovan a go leis líorthid agus sé sí hála tí bhfuil an fád cinine sig Sean McMahon. Sean McMahon, pass to away ag Sean na gríanana nasúla agus níorthid hálan is sé fearhfuil le bhid dói agus na dar a cilín agus tá canar hillinn seo le sé ag ggéar a pass ach ní léana tin feasó tá fáildínt an sin ag fearchan den chláir go sé steachí bhirte go an fearlá Páirc agus a Kerry a bhfuil in síine siúléine hir ní le tá trúr hir a cupach si seo búlteisteach ag fearthug siad isteach tam lochan sin mit déala agus í fáilte mar contachtach Thomas Kennedy bé le chóil ce íonna se leis gáinte imlín se amachí tá sí builte agus builte head drasnan in sin agus coolí eile fáite ag Kerry hín tá chun de chláir nar a cool eile fáite ag Thomas Kennedy ach rinnean lánchóildaí go má sin le dar hill agus é chunealteach an na Babhta sin. So ciceach a bheits an bhfuil bháin eile. Bhfuilte de tíhfuil an fád cinis agus mar sí sin an go tíh líanaach tá sí chuníiste go deasa ag dar a cilín tu an sin níorthid siar go dtí Luke Pine agus Luke Pine an níorthid tíhaach ba te leis go cíte dearh bhí siar ag tá níorthid leiste chun de chláid éanos agus é Chríomhí ó Donovan trasna go dtí Sean Conneely pestoí go siúdainis go dtí fear le tháinig isteach ag neáma agus sin dar a Townsend siar is dar a Townsend go dtí dar a cilín pestoí ag dar a cilín ach ní léanaiste heacail le pass a thuirt tá sí ag Oran O'Connell pestoí go deas a tíhfuil an fád cinis chuig Diarmuid McMahon agus fáildínta Diarmuid an níorthid ag Sean McMahon a teiste leis an agan stúad réalta sé ceansin ní réalta sé teiste go fáil Tralee sé síocht sé blocailte síos go hálainn blocailte síos ar cíad stúr go chosantóí chéirí rinne agus bhaó an níorthid agus seocha an céirína sé inionsaí agus Thomas Kennedy stú beg Thomas Kennedy go fóla sin níorthid a cuatú duna cína passaút ní léana ige Tralee sé héanaí bulann se go hádaí bulann se head draslannaí tá sé head a bheith tríine a fád na seansa be dheofanse agus sin pointe le trí cúdé gan na náide cúg tá anis agus trí sédéag cheapan í cheartta bhán trí sédéag gan na náide cúg sin an seo gan ní chiiceach builte ag an gúlbáide bhfuil henim lute go minicam ón Burn agus chun de chláir i ggéaril chun cín nálann seo cáilte ríisteach agus í fáte leis siar a lobin sin a riide a sí fáte in sin cilín duinehí builteisteach cilín duinehí seansa scóra le mé le chúil builte go háard cecha bhfuil cean sin bhfuil sí mú tá sí
fórí le sin nach bhí kicksí a lénas ag Ciarraí bhí riil na buntastáin nach ní ran buntastáin má hiad leat me agus an cean sin kicksí bheits an I mit déalaí bhfuilí chud múí ach ní si bú mar tá kicksí tíidecha ní 4 méter agus bhfuil tá pedí léon tóí go fáil cinna se mar is Christínta agus so sé Ronan Carroll ó thugus an ceanse. Fearras go an áitiúil agus kicksí se ní cheach mar ein stróid lína 4 méter tíireach. Búilte an ádaige búilte an chríneige agus pointeile Chlár na scór ag Ciarraí agus tá Ciarraí cíimú coppla ára bhfuil dhéanam tá ó an ferris a tíochtta steach as dóilem stoppa mórile láidir agus tá Jack Foley imi ag an Páirc agus tá Ivid 70 Dana O'Sullivan tíochtta steach an áit Ivid dóiag cin denhí stóilem. Yep, sin an háirthaí tá dínta agus Dana O'Sullivan tá í steach spéirsí na dromide agus hí ceamach le bula gón burn a ríist. 3-70 9-2 sin an scór hí ceamach Well, cuildíad a chuide lácha sé cáin iad a géirí an bhaidí san néir an fad an sin ag Daniel Kirby tá se go hálainn i brehéad a bell stoppaid a mór láidir bhui sé héana an pass an seo sean sa scórile builte go hard builte go míchrín ceart ag Ciarán Collins bhí seansaige an puinte sin a thugeal bhí seansaige passaúirt a réal sé héanaí chuise a mú an ceánáí sin achas cum leis ina réide mar tá clufa sé hart agus hart le fada. Gemacht ook hier skippi, zag ook in condechtladen is. Hij is toch onzige keer wahab. En hier gaat halen het hier wel in de daar Townsend en past ook hier die Luke Pine, dus Luke al gaan gaan. Past Trasten de Páirc, kijk aan jas, pass aan jas. Ach, in naam wist en hier gaat de rest nog wist de mo, Nine 4 meter. Nu Nine krijg ik meter, dan hier gaat je wel bakken, maar zag ook niet. Ook in de goede dingen is, zie ik daar kilien. Seansa tá sí cáilte panterógus go mí chrócaach ag dar Staic agus dar teocht amachcha sé bell agus an pestaí ag dar suas go dtí chu tosaí hiidir go seochagan I ríist fear tháinig isteach ag ball sinna imid déalaí pestaí ag imid déalaí trastan sin nach puí sós ag Michael Kelly bert builte faoi chéile fear chéin tíom acha imid Kelly an lán cholaí dáir hill agus Thomas Kennedy Bwlwn ferth fwy cael agos i'r John y Peile nach dachta yn i hwyd yr asle condechtlaar o si tirish o meisial cart am olar na Páirc a sin imid sin ag Dara Townsend leis an bell agus catanún ag Dara Townsend yn sin agus seachogan inis Connor Hill Baltanún ag isiúd gotí Dara Townsend nún písa begaile gotí Oran O'Connell gotí Luke Pine agus sin an cín agus na de chuidir sé sí sa turbo díanana dear cín an pass glóite tu isteach an sinnéige go dtí Sean Finnell le mé le choúil bhil seansa choú te sí tras an choúil ach tá an réiteir an rágur a fáildínt an sin agus tá seans ag chun de chláid puinte á le smash bug níos ára chud ar an scór. 3-70 an 9-2 sinna tá agus slå bug om as þá hittast þið brenna verið gluffa sjá und trónuna sjá ach kik sér þá go honda Chlár díra chana nína 3 véidir tíg ní hekka me chun so nasta drill is cool ní dóile mé ach chuidir sé buine se go hardí buine se go críní agus printe eile a Chlár na scór tá an méide tacob médi go dtí sé faointe agus sé Sean Finnell fuair an puinte sin á kik sér. Michael Tansley, réití le hí goach hógeal agus brenn maach bheith se bhfuil énig léon pass a thuirt Tá sé nána chud amach áirt mar tá strapaí mór lá Páirc ó anna fesca deohínte ag Evan Boyle is teach sa spás bhfuil bháin eile chun an tein cáin sin agus tá sí ag bheith contarteach ar seo chugain geart se bhfuil si tí mug an slua ní dólam go rá puinte bháin itá an agus bé Ronan Carroll fuid an puinte sin stoilm go bé agus tá an níorthid ag gúlbáid ríist an fearbocht be sé tarseach go máach agus mé cica dtíach tá tóí ige áir tí bhfuil an fáil cinis bistí nuas bá te sé Ciarraí ríist a legan nu go duine
agus an pass tuí inúna sin acu agus idir tríal an dá faointe ón stúa can sin chuna mú agus chuna mú ag Donny O'Sullivan is dóile a bhfuilí nó Oran Ferris a bhfuilí nach sé a múí agus irístiris an cúlbáir a réití le can seo bhla strappa de fiditá ag Kerry a lár de Páirc har bhfuil fid an níiad agus anna deachir bhla san éir was an éir Daniel Kirby ní réon dá fisin tá ní chuidí chun déh láir híar na léhé go fáte go siar tá sé ráil agus néidir le an cáse a thuirt amachcha sin chun sé intas an sa líorthaí duine chum nach rion duine le bes ógeal bhaocht ní sé daíine sin chu agus tá sé sáinis agus cinnte ar ban níorthair amach sa gúni bhfuil sé dáin agus tá tína ce go fesanna chuide de níchéile go bachtá líorthair sin acu go fóileach tá cinnte ar fós go amach hena níine trí féidir déag tá sé do muine sé na líine sin agus idir tá sííocht dá chéile agus seo thugad tre blocailte go hálainn agus blocailte go deas ar fadad sin ag ó an ferrasach tá ferchan ag láir gortaí in sin agus ní acha sin fer a bhí riochtó á bheicicht it champás bheit tuí ag ró ach tá ferchan ag láir sínte cóléis i testalhain na riide an réitúid i breanhuid agus do go becha go heisteach an líorthúid in seo. Canar Hill itá Canar Hill gortaí agus tá bhui déilisce go háartóganna go duine ní sé midh na teach tá an trúna go hálainn ar fad tá dhéanail dála gus gar go méid agus tá fearrta a talla cóléisise go leir fearrtá na Canar Hill is dóilem ní cé méhid a chu brennhfuid sortíanata is dóilem go bétá agus well eiste go leortá an díorthúid le fearchéirí stoile go le bhfuil cicsíar a Kerry seo stoile go bhfuil tá duine go gortaí i réanús agus cá sé amach an fáircis le cóléise chu déad sin an fear lá Páirc Kirby tá sé sin na gimach an Páirc bhfuil sé dógeal amach a luga tá sé na gimach an Páirc i réanús agus tá le tuisteach go bhnáitiúd Jack Murphy as an gomanáitiúlinn seo ag siartá go Kerry builtin sin ag Evan Boyle isteach go dtíon lán tasach sinna Thomas Kennedy in pasta cíúna go dtí Oran Ferris machchan seo an Oran Ferris inis an dí chuirdige isteach go deas sa spásan sin go dtí Evan Boyle tá dí chuirdige siúdanis trí tá sí plepaí fé róige tá sí plepaí fé róige tí siartá agus seo chugann inis le chun de chláid ó rinne go duine stoile má go sin an passin an pastaí go seo chugann inis siad dar a Townsend is an bell nach ríis tá siad stoppaí bhfuil siar gin seo go dtí Sean McMahon trastan seo go dtí dar cilín in dhéine cear 2 méidir núnachan sé písa begaí lúcha ggéar na Peile bhfuil te go siúd trastan is agus í ag Diarmaid McMahon tréile sé an puinte seo sí chuní aige ní teáil néana na ríide tá sí chuní róáid a bhádráide agus cicsíartá go Kerry go seochagann Kerry bris amachchan is ríist óganna go duine a líorthúid sin builte núna a tíhile an fáil inis agus an líorthúid sin i réis le hobaríist agus í fáilte bé mit Daley tá i mit Daley an líorthúid go siúd a tréile sé puinte builte an áard go deoige brenin se go mai seo bar sí tíiste an stúa stoilm gur sé beganí me bíteach tíiste an stúa na bhfuil sé agus ráisví sin is puinte bháin tá nach nína sé mór an defrich le bheith féadnach faoí an tróna seo mar tá trí fihe a chláir na scóir na Seacob in na sé chúlín beidir go scóir sin mí ceart beidir trí níide go ceart a bheith an trí níide agus ceart a bhain An Clár na scóir ceartíthe is dóilem trí níide an náide cúg seo chugann tu dtíí roiidhhaid agus tá sí tuí bhaid sin go dtí Colin Reardon isteach sa spás a chuil cicsíar isteach an Seacob tá cicsíar isteach sa spás i mí go sciúpa stop an réiteir bhí sé a gimimecht sciúpaí bhí an cúlamach a réid ní ar aine be anlaithe stoppa a charan an réiteir siar mar níor sé héad sásta bíon sé héon ré sécha bhfuil sé le hí animecha isteach sa leabhar agus súil cárta dúhaid seo tá chun ag chláil le ahar bhfuil dhéanana gin só cárta bhés an seo
gar Ciarraí ní sé mór an difriocht le bheith fríneach mar tá buítá agus in áíide ní sam cheartó bhí seansa chun de chláid a choúlan sin stop sénimmirt agus kicsíirtá go bunis agus buhearcamach se seo éca go má agus tí cinnte á le tógealach feice muinte stoilm go bé Seán Finnell tá le tógeal ní dólam go dógin se an tíb sinníad le bheith fríneach a feice muint hógasí be Tam Curran a hógasí Tam Curran a hógansí agus chun Tam Curran heidir dresannaí chun de chláid a cíimú arhfuile i gginine agus iad a cíimú cahall taltaí a thuirteisteach agus tá si ré an nimmer tiig Tam Curran puinte fáte ige agus tá cahall taltaí istíis cahall taltaí tuisteach Tam Curran i mí an fád agus an nimmer duna rinne se ná puinte ála sicsír. Ciceach a bheits an gúlbád hir ní mór antá igen tróna se le féneach Michael Tansley se captíí na fórne bud semach go lá na páirciige tá fear mór a mí ní teán ní smúis na Daniel Kirby ó cí an fád cecup agus rud céalmar a stoi tá níhuiid eiste chun nechláid agus ag Oran O'Connell. Oran O'Connell tuairt an fellin sin gotí Diarmuid Mumhan siar a hain sellis gotí dar a cilí berta go brile nefre i chéile bud stechan se go bunis gotí Colin Reardon ste sa spás a chuil sin in cansin a chuúla cansin conta go dí tá si ríiste go bhar lápáce má hain sin si gansin agus si tí mo an stúa a tríala siad í seo le cholí láir go bhí ná Donovan ní réalan gan mór ád builteisteach gan si go má seo tá si go má anna cholín fad gan é dat fáte sinna Diarmuid Mumhan agus tá 6 cholín nach Chlár na scór ina se go dú cheach go 8 bheith chacup ní mar cinnte faoi sin le bheith féineach tre 8 cín a Chlár na scór acup. Tríonaí ag an 8 cholín atá sin an scór ceart. Hénas Chlár na scór le nefre i chéile troch sé ceach builte go chéadhuiid ag Michael Tansley chun na chláide tíochtta na siríisteach te bhádra bháil is nóna tugadtí Seán Conneely Seán Conneely a teistil gon sé níhuiidir ste sa spás go deasan sin agus seogann chun de chláide ríis cahall taltaí leis sin níhuiidir cahall taltaí bhíonn se sin amachchan na sí teach gotí chuhí Donovan a bula an nún sin seo go gine sin na siríistíad í fáte ag Dara Townsend siar gotí ó chuhí Donovan í léana bócha tá chuna hir céirí agus chuna a cosisiintinis seach tá níhuiid fósa chun de chláir agus Dara Townsend nach híidir a stéile lína cear cúg méidir tá sé hir lá napáci hir a lína cear cúg se go péad ina siríiste agus sinnaí ó bhfuil dtíáil nach seogann Conor Hill le teistil Conor Hill agus an níorthaide tugad sé an pás go deas sé gimar bhád níos áidir Colin Reardon ar heileiste Colin Reardon fáiltíonnta Mumhan seo den an réiteid ficsíiristechatá go chun de chláid díidecha a lína cear cúg méidir. Hartid 8 nóméidir tá fantaú mar sin agus tá níorthaid tucíistechan is go ní tríhéidir téag mar dúir duine cín rud a cíine sin réiteid agus tá níorthaid ag Seán Finnell a tríala se cóla sin ní hiú réala tá se le tuteach gotí an stúa tí mugann stúa mór tá se le tríal ráfuinte áil le an scór chuil gotí 10 buinte má éí le se sin íana agus ní se le dtíine difriocht ach gur sé slachtbeg níosáir a scór ná mar atá. Mar de me hart 7 nó mé go le go hefiiciúla tá fanta trína ag an 9 go dtíine dat nach ní chud céirí nerid ansfuór a pein sa dáil agus a chus a géide hí Fátharta cup sa géide. Seo gan érénos Seán Finnell. Bhfuil te Seán bhí an siom go mlinn sin polla tegann sí éis san nimmert agus tegann sí leis san nimmert agus an míáin sin ní eile si chud ar i dresnach de an réiteir ggóil den an muir go neach síach le ciccear a cúg méidir agus inis fanna Seánam agus tóci sé an ceánáí seo agus i náid áfuinte bheith fáte tá seansa í ceanna bháineil rud na ríide beidir atá cin lín seafuideach mar rial na ríide mar tá ná ráfuinte áil ar is stúa tá níos fuideisteach agus cice tá níos fuideach híh cear cúge i bhí tuaireach pinte bháineach. Si na réalach agus bagatá me sin na san anna dhéana bí na réalach sin inis. Seacha gon Seán a réanas Seán bhfuil tá trogatíige tíiste go lína cear cúg méidir cum tarsúil go máine sé leis chun de chláir le bheith fírinach
Seach go ní sic tá sí builte builte go donna agus sí cámach ní díomh go teachchas as an nimmer tá sí leis le Kerry bhfuil bháin eile agus seach go díad go si so sa fád cin seogan na go duine agus geall le mechan bheith iad gimacht ní chéile agus an díchuid acop ní mé siad steachí seo ní mé an chuna go duine fós bhfuil fálann sin ní dé an réitear neanan siad ortha agus tá cean sin goite a múthab í fáte leis cuihín ó Donovan cuihín ó Donovan na taiste leis go chun An Clár an díchuid ag gesúdan is agus tá sé sáinní cinn teirgil náite beach mar sin héint an sin passway agus í bhfuil nálan seoine sé Darren Cilín ní léananig Darren le hín pass a thuirt Dúir se go Seán Canílí ní thugan bhfuil nún ag Seán McMahon ach sé do mó lá na Páirce ar le nún agus an áil agus í bhfuil sé cuihín ó Donovan ó Donovan na sé bell tras do chuann siad an ceann sin is go dtí Diarmuid McMahon Diarmuid McMahon pass bagus teach sa spás pass an deas ó Diarmuid McMahon isteach an seo go dtí Cathal Talty ní chuid go fóileach tréala sé héanaí ní riala tréala sinna sí blocáilte nó leabh blocáilte be go neambar tíach ceach go leor rial se ggólaach ní an stróbe Michael Jansley agus níhaint sí fancas in áide chus amach gá láimh agus hábhail sé lééis go hinntaach í nátear sí gáil agus ce íonach cool go chlár na scór go chun na chláir ach díanaite ach began smasheach réid mar tá se brenn go donnarób seach a gin Kerry íiste agus an díchuid deach siúd am láir na Páirce agus í Imid Daly a bullistechan is gotí Thomas Kennedy builte Kennedy defa éis Kennedy tríala sé tí gan slua ní rialan builinn se nún ar a tíhfuil in sí ceáil mór míteach trastan na Páirce in sin me Evan Boyle gur na Peile agus í hála a tíhile inis builte steach sa spásach tá dínta go maithíar an sin ag na coolthaí cé go sí cáilte acab agus tá sí leis le Kerry bhfuil bháin eile tá sé tuiste gon stúa tá an ceann sin builte an áard ar fad agus bhfuil ceann sin mú tá an ceann sin chuide mú acab agus bhil ní scóilte acabach sé faointe sa dáile chéidir faointe a scóilte ag chun An Clár sé faointe Kerry agus an scór agus chéadú méid mar sin fanta tríoníide go Kerry náide hochta chun An Clár i díorthte an agan tíomhlín agus tá sí go teachcha a tíomhlíne agus cic tíomhlíne tá an go Kerry Búilteach dar O'Connor, búilte nún go dtí Liam Evans, ní mún mór an go Liam, ní an chaló leis an díor teiste mé a cholaí gníim go glóteiste hin sinna an lántasach seo tá thbáir le Thomas Kennedy, búilteach Thomas Kennedy agus an ceann sin búilte go glóteach Thomas Kennedy heidir Aslan an seanstail am hangus túid líorthóideardaiste thrug se glánach a chaise díad a heidir an haide trasna agus chun se sin trí fihe chlár na scór ag Kerry agus tá líorthóide teachta ríiste agus bhhann sin an líorthóid fáilte i réis sin seo ag be Jack Murphy tá Jack Murphy an steach agus puinteile in seo na be ó an ferras atá tá an cáin sin heidir Aslan ar réanús agus coolín eile ag Kerry agus an áide tá siad a dtíine bohé ar fad sé Murphy tá Jack Murphy coolín sin fáilte agus anhfuil dínta chun a chláir Tá Michael Kelly mí go fág na fíorm ce takeisteach mar ibid a fíhocht head agus gíl sé ar a glár in seoid. sé dí mór a difriocht a réanas. Cháú me go le fanta trí fí héana na 8 cúlín na tá sin áchas scúil cúlín agus áchúlín agus fi idir na fáirne seo an tróna seo trícha a 9 a 8. An na chláir agus i líorthóid Jacob ar a tíhfuil an fáircinis Dar Cilín. Bhfuilteach dar Cilín trasna go dtí Óran O'Connell, Óran na taiste leis. Peisteach sa spásan sin, Pesbag deas for sin. Agus i na taiste leis, sí fáilte réis sin seo ag Colin Reardon sáinní, tu an téama machchan sinní, tá an choisiid tá Kerry haar bar, chéis gúil siad go mór an cín, tá níorthóid réis le Cuimhín ó Donovan. Réis go dtí dar Cilín, bhfuilteach dar Cilín i réis go dtí ó Donovan i ríist, ó Donovan trasna in seo, agus í fáilte ag Diarmuid McMahon, steach sa spása, hain siad an stiméal a cholaach tá níorthóid cáilte go Babhta fáildínta arab, tá seansa go bud mar na leidú go bheagad ís feag bíideach ach bhíor géad an chlufa cic siar atá steachan
chun de chláir seán finile hógus í stoige cheart a beidir cúlach ri le seo í dulum go dríala. Trí fi hían in na 8 gólín. Ní lech núméid a bháin fanta pe anbise chud is a réiteo leis núméid nó hó tógte finile ceán seo chuide sé deastanna agus chuann sé 9 gólín a chláir na scór go chun é a chláir. Pagan sin gúil cúlín agus fi etid na fórdi seo. Kerry trí fi hían chun é chláir 9 gólín. Siceamach le bula gúlbáide Michael Tansley. Sic níach me chlár na maidigal suas ginteach cé ná bre se bheitán, tá Kerry tíocht i ríist ar a tíhfuile a gun fád, tá cic sír fesinach bach beidir nach teiste se bhhab agus té a isteach a mé le choúlinis, sé sé scór, bhfuilte go háard, cechi bhfuil cáin an na muide brenn bhfuidir chéile agus tá an cáin head restan chumá céan na cúlín eile inseo ag na Ciarraí agus san puinte sin fáte ag go bhar tháinig isteach ar báil sinna Donna O'Sullivan. Cic má chun gúlbáide Scaga mé chuid peirthaí chud íon séige, mar scaga mé an Fátharta an líor chuid ag dáir hill an lán cholaí fear rinne an betal idir a héin agus Thomas Kennedy. Tríú méid an brise atá fógraí a gutha atá aon tíbach lei seo. Sin tá kicksír agus í fáite ag dáir a hill a himar tír, í fáite leis an seo na siríiste Colin Reardon na nún go dtí Sean McMahon agus Sean McMahon a bólasteach sin í fáite Sean Finnell bhfuil chance cholaigh Finnell rial sé an cúlbáid i ríist. Tá breanhuiid an gúlbáid ní mór an í le dínaige ach éonhuiid a chrial Finnell cúl agus a tréilte faoi róin séige bhil bhí an cúlbáid is léite go glóitear fada go bhí sé san náid ceart a chuilehid a dháinig éid i bheith san náid ceart. Nus tá réitúid gáil siar Tá sé inis. Is cosúil nach ra trúr ag chun é chláir. Nes tá sé seo seafuid chun a ríad. Ag dám seo agus bhá cai sé na rialach na rialach í leanach in a ríide. Haldnar ag túr chud ní séar go tá kicksír a Kerry agus tá an cáin sin chud heidir deastan sin ag Ronan Carroll agus inis tá áchúlín agus fé idir na fórne i ríist tá núméid go lé nó mar sin fanta go ná brise i dógad an réitear go chrí núméid. Chi amach bhfuilte chun de chláir i treid go dín déideach ní chuidir é sin le cahall taltaí a bólasteachan sin go dtí Sean McMahon a taiiste leis ní chuid ag go fóliach. Díana sé teistil go fóliach a héin steach a ggéire an fearmóráiste Sean Finnell tá sé Sean Finnell go leor triple dí tuige seo chun lína lán choúlach réile sé puinte bhfuil si fáteige tá puinte fáteige de gúlín se go chláir na scór. Trí na de gúlín agus sin agus gohfuil áchúlín agus féidir na fórne gúnaí. Sí cumach bhfuil tensaí go láir na Páirc. Bistí nuas fáte éise chun de chláir i ríist agus í fáte hálann sin ag Dara Townsend siar go dtí lú can hiúnta dára le. Ní idir glosfaí go sa ví a géideach an níor chuid ag seo go dtí Cuimhín O'Donovan na teistil, níor chuid a Cuimhín O'Donovan na nún go dtí fearach sin isteach Colin Reardon a bhí go man a ríide tá níor chuid cáilte ag tá fáildínta idir a réitear kicksír isteach atá go chun de chláir. Dúir sé a ceanse amachtaí mo gon stúa agus beidir i chiictear nach déanach go chlufa go dríal dís ráfuinte as seo bhfuil feicimid cad dhéanas siad. Tá sé spáintú ceannáid tóci sé chicsíras. Tá cad í thuirteach man sé ggéire. Ní se eile thuirteach agus cahall taltaí bhfuil sí. Cahall taltaí seáile sin go fear leanana me tá sí heidir deaslan go deasaige bhfuilte go deasaige éon cholín dé go chláir na scóran na seacop náid a híine gacha trí na náid a híine agus soilm go bedan sí dearnach go chlufa go bed éag bhil se hátanis agus go ddíireach tá sé háartá an líorthid lábha nó béisí lábha an réiteúra agus tá chlufathart buite go sleamhchúiseach agus go héasca ar fad ag na Ciarraí ag Peile agus ní raon dat faoi ó bhfuil chun
chéad denúméid go clufa seo na mecha bú agus a bú go héasca ag Kerry. An scór deire as a glufa intaíhah seo i John Tralee Tralee Kerry trí chúlín agus fi chun de chláid éon chúlín déag. Trúna má. Ein lehaban roiige chuilethe builte go hard, builte go crín ag bhar a dahad slacht agus an fearad gceist na Evan Boyle as Maladó builte stechan seoinis go dtí Ciarán Collins a gáil chun cí Pastor sé méile chóil cóil! Ní léon dat nach bhfuil an cóil an Kerry an siad agus í Kerry gáil stechan na siadíiste cuatú scórail an chun sin builte go hard builte go glóite ar fad an sin ag an bhar sa gúine sinna Paddy Lane ag go fáil Tralee se puinte seo sí chuní anna a gé hííocht ní mar go hí sé méile chóil se a cóil leile agus sí Spórt go thuganne. Sí builteige head a bheith hard, blaín se go bhfuil sí críne seo tá sí críne agus sin rá faointe bhí sí tímó gun a stúa mór. Tralee se héanaí tugann sé an pass í builte go hard bhfuil sí sin rá faointe ní bhí sí tí stigann stúa agus Seán McMahon chalín a réirtan builte go hard ag siúd bhfuil sé tímó an stúa is tá se tímó an stúa agus sin rá chúlí glóite fád fáite. Is sé gáinte steach gotí Seán McMahon méle chola bhfuil seansa chola go híisiil anna hábhail go ggóilbáide anna hábhail go deo ag Michael tí Ciarán Collins steach sa spása chuinn sé ceánáí sinna go dtí Thomas Kennedy I méle chóil ceadíonas Kennedy leis sé gáinte cóil le Thomas Kennedy hílí chun cín Gonna in the Beo a stoppa tá sí ag go fóil seansa scór builte go hard ige builte go crín ige agus ige Dan Kirby go seo chugad be scóra le Kerry beidir salmé an sin tíad le seo imi agus tá scór eile fáite agus puinte eile. Tá déad an muir sí chuníiste agus seansa scór beidir builte go hard ige lán tasach sé an scór ar fad mar bhí sé Thomas Kennedy go fóla sin ní chuide cuatú duna cíine pass hút ní le ige Tralee se héanaí, bulann se go hardaí, bulann se head draslannaí, tá sé head a bheith head tuirteach ar seo chugain geart se bhfuil sí tímó an stúa ní dólam go rá puinte bháin itá an siúd a Tralee se puinte builte an áard go deoige breann se go mai seo ro sí tí stigann stúa stoilm gur se beganí me bíteach tí stigann stúa na bhfuil sé stúa a Tralee se í seo le cholé láir go bhí ná Donovan ní réalan cean mór áard builte steach breann sí go mai seo tá sí go mai anna cholín an sinna an lántasach seo tá thbáis le Thomas Kennedy builte Thomas Kennedy agus in cean sin builte go glóite Thomas Kennedy a méle cholanis sé sa scór builte go hard cechi bhfuil cean sin an muide breanna bhfuide chéile agus tá an cean sin head lastan chomáid céan na cúlí leor triplodí tuige seo bhain í na lán choúla Tralee se puinte bhfuil sí fáteige tá puinte fáteige de gúlíne se go chláán na scór